Le vent soufflait contre les vitres, comme un secret trop longtemps retenu. Élise resta immobile, la main posée sur la porte entr'ouverte. « Orgueil étant yeux », murmura une voix derrière elle, si faible qu'elle semblait venir du passé. Son cœur battait trop fort, chaque pulsation résonnant dans la pièce vide. Une horloge marquait 1 seconde de trop. Marc dormait peut-être encore, ou peut-être faisait-il semblant. L'air avait ce goût métallique des nuits avant les tempêtes. Le parquet craqua. L'ombre d'Élise trembla sur le mur. Elle voulait fuir, mais ses pieds refusaient de bouger. La maison entière retenait son souffle. Alors, un bruit, un claquement sourd, comme une porte qui se ferme seule. La lumière vacilla, puis s'éteignit. Dans le noir, un souffle effleura son oreille. « Yoga, tu ne peux plus cacher la vérité. » Yo! Le silence retomba comme un voile. Élise sentit son cœur battre dans ses tempes. Chaque respiration semblait trop bruyante. Elle murmura « Yoga, Marc !» Yo, mais seule la pluie répondit, glissant contre les carreaux. L'odeur de cire brûlée flottait encore dans l'air. Ses mains cherchaient la lumière, mais les interrupteurs restaient muets. Dans le salon, un bruit léger, un pas? Non. Peut-être un souvenir. Le parquet soupirait, vivant, inquiet. Elle pensa fuir, mais une peur ancienne l'enchaîna. Ses pensées s'en mêlèrent. Et si cette voix n'avait jamais été réelle? Si elle venait d'elle? Une larme roula, chaude contre sa joue froide. Quelque part, l'horloge recommença à battre, plus vite, trop vite. Un souffle passa derrière elle. Son nom presque murmuré. Élise tourna brusquement, cherchant la source. Rien, seulement son reflet dans le miroir fissuré. « Yobé, tu deviens folle, oh, pensa-t-elle. Mais l'ombre sur le mur bougea. Ce n'était pas la sienne. Sa peau se couvrit de frissons. Chaque pas qu'elle faisait semblait répondre à un autre, invisible. La peur n'avait plus de forme. Elle avait un visage. Marc apparut dans l'encadrement de la porte, le regard vide. « Yoga, tu as entendu ?» Yo, demanda-t-il d'une voix cassée. Elle hocha la tête, incapable de parler. Un craquement fit vibrer le plafond. Puis, un silence, trop profond. Le bruit semblait venir de partout, comme un cœur géant battant sous la maison. Élise posa sa main sur le mur. Il vibrait. Marc s'approcha hésitant. « Yoga, ce n'est rien, dit-il. » Mais sa voix tremblait. Le son grandissait, pulsant comme une douleur. Élise recula, les yeux fixés au plafond. « Yoda, tu entends ?»« Yo !» souffla-t-elle. Marc ferma les yeux. Un instant, il sembla prier, puis le bruit cessa. La pièce devint glaciale. L'électricité revint dans un éclair, révélant les portraits sur le mur. Tous semblaient les regarder. Élise serra sa poitrine. Son propre cœur battait si fort qu'elle crut l'entendre dehors. Le jour se leva sans couleur. Le ciel, lourd de nuages, semblait étouffer la mer. Élise resta assise près de la fenêtre, les yeux perdus dans le vide. Marc préparait du café sans parler. Le silence entre eux pesait plus que les mots. « Ego, ce n'était qu'un rêve, vieux, » dit-il enfin. Elle sourit, sans y croire. Le monde paraissait figé, comme suspendu entre 2 respirations. Une mouette cria au loin. Élise porta la main à son cou, sentant encore la trace du souffle de la nuit. Quelque chose avait changé. Elle le savait. Et si ce n'était pas un rêve? La porte claqua derrière Élise. Le vent hurlait dans les ruelles mouillées. Son souffle brûlait sa gorge. Elle courait sans savoir où aller. « Yoga, Marc !» Yo, cria-t-elle. Sa voix se perdit dans la pluie. Les lampadaires vacillaient, dessinant des ombres tordues. Ses pas résonnaient contre les murs. Le tonnerre frappa, si proche qu'elle sursauta.
Elle sentit une main l'attraper, Marc haletant. « Oge, ne crie pas, Dieu, dit-il. Agour, dit-il. Oga, quelqu'un nous suit. Yo, leurs regards se croisèrent peur pure. Au loin, une silhouette noire s'effaça dans la brume. Le bruit du cœur d'Élise couvrit tout. Quelqu'un savait, quelqu'un les observait. Ils trouvèrent refuge sous un abri du vieux port. Le vent faisait trembler les volets. L'odeur du sel se mêlait à celle du bois humide. Élise tremblait encore. Marc lui prit la main. « Oge, je te jure que je n'ai rien dit, oh, souffla-t-il. » Elle le regarda, méfiante. Le silence du port semblait retenir sa réponse. Un bateau grinça contre la jetée. « Youbé, alors qui ?» Yo, demanda-t-elle. Il détourna les yeux. L'eau noire reflétait un éclat rouge, lointain. Peut-être un feu, peut-être un avertissement. Le calme n'était qu'une illusion avant la tempête. Une voix résonna sur le quai. Grave, assurée. « Eh gars, vous ne pouvez pas fuir. » Yo, Marc se redressa, le regard figé. De la brume surgit un homme vêtu de noir, Lucien. Son manteau battait au vent. « Ogue, tu savais, Marc. »« Oh, dit-il calmement. » Élise recula d'un pas. « Yogue, qui êtes-vous » Yo, demanda-t-elle. Lucien esquissa un sourire sans chaleur. « Yob est celui qui a tout perdu à cause de vous. » Yo, le cri d'une mouette brisa le silence. La pluie s'intensifia. Lucien fit un pas de plus. Yoga, on ne peut pas cacher la vérité éternellement. Yo, son regard brûlait. Était-ce une menace ou une promesse? Ils montèrent vers le vieux phare, fuyant la brume. À l'intérieur, une lueur vacillait. Un vieil homme les attendait. Adrien, le gardien du port. Sa voix était douce, mais ses yeux savaient. « Oh gueux, je vous ai vu grandir ici. »« Oh, dit-il. » Élise sentit une larme menacée. « Oh gars, il y a des choses qu'on ne peut pas enterrer. » Marc serra les poings. Adrien posa une main sur son épaule. « Yogué, ce que vous fuyez n'est pas dehors. C'est en vous. » Yo, la lumière du phare tournait lentement, découpant la nuit. « Yoga, si vous regardez trop longtemps le noir, il finit par vous reconnaître. » Le vent hurla plus fort. Le phare tremblait sous la tempête. Élise fixait la mer en furie. « Yoga, on doit partir, Yo, dit-elle. » Marc hésita. Doa, et si Lucien avait raison? Yo, elle serra ses poings. « Ok, alors il faut le prouver. » Yo, la porte claqua sous la rafale. Adrien cria, « Ne laissez pas la peur décider. » Yo, mais déjà ils descendaient l'escalier, s'infiltrant sous leurs pas. Chaque marche les rapprochait du choix qui changerait tout. Au loin, un éclat, peut-être une lumière, peut-être une ombre. Ils coururent vers l'inconnu. La pluie avait cessé, laissant sur la ville une brume douce. Élise suivait Marc dans la petite auberge. L'odeur du café chaud réchauffait l'air. Pour la première fois, elle respira sans peur. Une femme sourit derrière le comptoir. « Ayoga, vous avez besoin de repos, dit-elle. Son regard glissa pourtant vers Marc un peu trop longtemps. Élise sentit une tension invisible. Marc parlait calmement, mais ses mains trahissaient un tremblement. « Yoga, tout ira bien maintenant, oh, dit-il. » Elle voulut le croire. Pourtant, chaque mot sonnait creux. Au fond, une porte vibrait doucement. Était-ce le vent? Ou quelque chose qui attendait? La cheminée crépitait doucement. Élise posa sa tête contre le mur, épuisée. Marc la regarda, son visage éclairé par les flammes. « Yogué, on a survécu, Yo » murmura-t-il. Elle sourit, fragile. Ses doigts cherchaient les siens. « Et Goga, tu m'as toujours protégé. » Il détourna les yeux.
Igaba pas toujours. Yo, le silence tomba, épais. Une bûche éclata dans le feu. Il se leva, sortit un papier froissé de sa poche. Yoga, si tu savais ce que j'ai dû faire. Yo, dit-il, puis se tut. Son regard se perdit dans les flammes. Élise sentit un frisson. Le feu dansait, mais la chaleur n'atteignait plus son cœur. Lucien entra sans bruit, la porte battant contre le vent. Son regard se posa sur Élise. « Yoga, tu crois encore qu'il t'a sauvé ?» Yo, demanda-t-il. Marc se raidit. Lucien sourit. Yoga, tu lui caches tout. Comme avant, Yo et Élise fronça les sourcils. Et gars, de quoi parle-t-il? Yo, Marc resta muet. Lucien s'approcha, calme. Il y a des années. Et toi, Élise, tu étais la raison. Oh, le monde sembla vaciller. Les murs du passé s'effondraient dans le présent. Lucien continua. Youbé, ce que tu appelles amour n'est qu'un mensonge bien appris. Yo, son ton était glacé. Élise sentit tout son univers se fissurer. Quand Élise se recula, les mains tremblantes. Yoguet, dis-moi que ce n'est pas vrai. Yo, Marc voulut parler, mais aucun son ne sortit. Lucien lança le papier au sol, une lettre signée du nom d'Élise, datée d'avant leur rencontre. Sa voix claqua en bas. Yawa, le silence fut brutal. Le feu s'éteignit presque. Marc tendit la main à Yoguet. J'ai voulu te protéger. Yoga, on me m'entend? Yo, cria-t-elle. Ses larmes brûlaient. La pièce se rétrécit autour d'eux. Le monde, une trahison en écho. Puis Marc recula. Honteux. Yoga, pardonne-moi, souffla-t-il. Mais le pardon n'existait plus. La tempête reprit dehors. Élise sortit, la pluie effaçant ses larmes. Le vent portait encore la voix de Marc. Gué revient. Yo, mais elle ne se retourna pas. Le port était désert, seulement éclairé par les éclairs. Elle marcha jusqu'au bord du quai. Dans la main, la lettre froissée. Elle la laissa tomber dans l'eau. L'encre se dissout, comme son passé. Une vérité se forma. Tout ce qu'elle avait cru n'était qu'un mur de silence. Derrière, il n'y avait plus que la peur et la liberté. Elle releva la tête. Le tonnerre frappa. Elle savait enfin ce qu'elle devait faire. Le silence revint, lourd comme la mer après l'orage. Élise erra sur le quai, ses pas glissant entre flaques et reflets. Le vent portait une odeur de fer et de sel. Ses mains tremblaient, mais son regard était clair. « Yoga, tout ce que j'ai cru. »« Yo, murmura-t-elle. » Le souvenir de Marc la traversa comme une lame. Chaque respiration pesait d'un passé trop plein. Au loin, la lumière du phare tournait lentement. Une voix intérieure chuchota et Aubert regarde plus loin que la douleur. Yo, alors, sous le grondement des vagues, elle aperçut un éclat dans l'eau, une boîte rouillée, cachée entre les pierres. Son cœur accéléra. La vérité l'attendait. Là, sous la marée, ses doigts glacés ouvrirent la boîte. À l'intérieur, des lettres jaunies, une photo, un parfum oublié. La mémoire se déplia comme un film. Elle revit Marc, plus jeune, riant près du phare. Puis, Lucien, l'œil sombre. Une voix se superposa. Celle de Marc Wall, je voulais te sauver. Yo, les mots flottaient entre passé et présent. Une feuille portait un sceau, celui de sa famille. L'odeur de cire la ramena à son enfance, à un nom qu'elle avait effacé. Tout était lié. Elle comprit la trahison n'avait pas commencé avec eux, mais bien avant, dans le sang. Au sommet du phare, Adrien l'attendait. Ses yeux semblaient savoir. « Yoga, tu as trouvé la boîte ?» Yo, dit-il calmement.
Élise hocha la tête. Mais pourquoi? Pourquoi tout cela? Sa voix tremblait. Le vieux homme soupira. Égoi, ton père a caché la vérité. Marc a voulu réparer ce qu'il croyait être ton fardeau. Le vent fit grincer les vitres. Le cœur d'Élise battait fort. Alors il savait. Murmura-t-elle. Adrien ferma les yeux. La vérité ne guérit pas, elle brûle. Une larme glissa sur sa joue. Dans le reflet du verre, elle vit son propre visage. Fort, mais brisé. Lucien entra, silhouette contre la lumière. Enfin, tu comprends, dit-il doucement. Élise le fixa. Tu voulais la vérité? Il sourit, sans joie. Je voulais la justice. Ton père m'a pris tout ce que j'avais. Sa voix vibrait d'un calme terrible. Yuga et Marc. Demanda-t-elle. Demanda-t-elle. Il a choisi son camp. Lucien s'approcha. Il t'a aimé, oui, mais il m'a trahi. Alors j'ai fait ce qu'il aurait fait protéger mon secret. Les mots frappèrent Élise comme des vagues. Le monde n'avait plus de héros. Seulement des blessures qui s'appellent différemment. Élise resta seule après leur départ. Le vent faisait tourner la lumière du phare. Elle inspira profondément. Chaque battement de son cœur semblait plus clair, plus vrai. Alors, c'était ça. Murmura-t-elle. Tout le mensonge, tout l'amour, tissé d'une même peur. Elle se sentit légère, presque vide. La douleur ne partait pas. Mais elle ne la gouvernait plus. Le monde n'avait pas changé. Mais son regard, oui. Je peux vivre avec ça, dit-elle. Le ciel s'ouvrit, une lumière douce effleurant la mer. Elle ferma les yeux. Pour la première fois, le silence ne faisait plus mal. La nuit étouffait le phare. Chaque pas résonnait sur le métal froid. Élise avançait, la lampe tremblant dans sa main. Le vent siffla à travers les fissures. Au loin, une ombre bougeait. Lucien, il l'attendait. Le bruit de ses bottes se mêlait au battement du cœur d'Élise. L'air sentait la rouille et la peur. Tu n'aurais jamais dû revenir. Lança une voix dans le noir. Elle inspira, doucement. La lumière vacilla. La tempête reprenait. Entre eux, un silence suspendu, prêt à éclater. Tu crois vraiment comprendre? Cria Lucien. Son écho frappa les murs. Élise leva la lampe et Je comprends que la peur t'a détruit. Il avança. La peur. Non, la justice. Le verre trembla sous la rafale. Mon père t'a pris ta vie. Mais tu veux prendre la mienne. Leur voix se heurta comme deux vagues. Alors frappe, dit-il. Elle serra la lampe. Non, je ne veux plus vivre dans ta guerre. Le tonnerre tomba. Les vitres éclatèrent. La lumière jaillit, blanche. Tout bascula. Adrien surgit, criant « Oga, arrêtez !» Il se plaça entre eux. Un éclat de métal, un bruit sourd. La lampe tomba, se brisa. L'odeur d'huile brûlée envahit l'air. Lucien recula, choqué. Adrien s'effondra. Élise s'agenouilla, ses mains rouges de lumière. « Oga, pourquoi ?» souffla-t-elle. Le vieux homme sourit faiblement. Parce qu'il fallait que quelqu'un voie la fin. Son souffle s'éteignit comme une flamme. Le vent se tut. Le silence hurla plus fort que la tempête. Élise ferma les yeux. Elle venait de comprendre le prix de la vérité. Le feu monta le long des murs. Élise se releva.
le regard dur. Yoga, tu as voulu brûler le passé, alors regarde-le mourir. Lucien voulut fuir, mais la porte céda. Le vent attisa les flammes. Leurs silhouettes se fondirent dans la lumière. Yoga, ce n'était jamais toi, mon ennemi. Yo, cria-t-il. Yoga, c'était ce qu'ils ont fait de nous. Elle s'approcha, tendant la main. Alors arrêtons-les ici. Le plancher craqua. Une explosion de verre, de feu, de pluie mêlée. L'instant se suspendit, deux âmes, une vérité. L'aube arriva sur des ruines fumantes. La mer s'était calmée. Élise sortit, les vêtements noircis, le visage éclairé par la lumière neuve. Le phare n'était plus qu'un squelette. Elle marcha lentement jusqu'au bord. Dans sa main, la montre d'Adrien. Le tic-tac faible battait encore. Yoga, il a tout donné pour que la vérité respire. Yo, murmura-t-elle. Le vent sécha ses larmes. Elle regarda l'horizon. Le monde avait changé. Peut-être qu'elle aussi. Le soleil monta, effleurant la mer, et le cœur battit encore, mais autrement. Le silence pesa sur la terre mouillée. La fumée s'élevait encore du phare brisé, fine et pâle comme un souvenir. Élise marchait lentement, chaque pas résonnant dans le vide. L'air sentait la pluie et la suie. Aucun cri, aucun écho, seulement le souffle du vent. Elle s'arrêta près des pierres noircies. Ses doigts effleurèrent le sol encore tiède. « Ogo, tout est fini, murmura-t-elle. Mais au fond d'elle, une douleur persistait. Adriana, même Lucien, tous devenus silence. Le jour se levait, fragile, comme si le monde hésitait à recommencer. Assise près du rivage, Élise fixait la mer. Les vagues charriaient des restes de bois et d'encre. Chaque mouvement ramenait un visage. Adrien, souriant. Marc tenant sa main, Lucien dans la pluie. Ses pensées se mêlaient au bruit du ressac. « Yoga, ils ont tous voulu sauver quelque chose, » pensa-t-elle. Un goéland passa dans le ciel clair, criant sa liberté. Elle ferma les yeux. Dans le silence de son esprit, elle entendit encore le tic-tac de la montre. Le temps ne s'arrêtait pas. Il guérissait lentement, sans promesse. La vie continuait, mais autrement. Un pas derrière elle. Elle se retourna. Marc se tenait là, silhouette tremblante, couvert de poussière et de feu. Il n'était qu'un souffle. « Yobé, tu vis, dit-elle, les larmes aux yeux. » Il hocha lentement la tête. « Egoa, je ne devrais pas, mais je voulais te voir une dernière fois. » Le vent porta ces mots comme un adieu. Elle s'approcha, posa sa main sur son visage. « Ogé, je te pardonne. » murmura-t-elle. Il sourit, faible. Puis, dans la lumière dorée, son image se dissipa. Peut-être un rêve, peut-être son âme. Le silence redevint doux. Le vent monta, doux, presque humain. Il portait une voix, celle d'Adrien. Yoga, ce que nous perdons n'est jamais perdu, tant que nous nous souvenons. Élise leva les yeux vers le ciel, où les nuages s'effilaient comme des traces d'encre. Le phare, en ruine, renvoyait un dernier reflet dans la mer. Elle sourit, triste et apaisée. « Yoga, tu avais raison. » souffla-t-elle. Le monde ne tenait pas dans les secrets, mais dans les cœurs capables de les affronter. Une larme glissa, non de douleur, mais de reconnaissance. Élise retourna vers la mer. Elle sortit la montre d'Adrien et la posa sur une pierre. « Yoga, le temps t'appartient maintenant, » murmura-t-elle. Le vent la caressa doucement. Ses yeux se levèrent vers la ligne claire de l'horizon. Elle inspira longuement. Plus de peur, plus de colère.
Seulement une paix étrange. Yoga, j'avance, Yo, dit-elle, presque en riant. Le soleil perça totalement, baignant tout d'or. Le monde respirait à nouveau. Et dans ce souffle, Élise aussi renaissait. Le monde s'était tu. La mer dormait enfin. Élise marchait sur la grève, les cheveux portés par un vent léger. Le ciel était clair, lavé de tout orage. Chaque pas semblait réveiller la terre. Les ruines du phare fumaient encore, mais sans colère. Elle s'arrêta, regarda l'horizon. Son visage ne portait plus la peur, seulement la trace du voyage. Hugo est tout cela pour comprendre. Murmura-t-elle. Ses mains tremblaient doucement, pas de froid mais de vérité. Le silence lui répondit, et dans ce vide paisible, elle se demanda, Yoga, était-ce vraiment nécessaire? Oh, elle reprit la marche, lente, régulière. Le bruit des vagues l'accompagnait comme un battement. Chaque souffle chassait un souvenir. Elle sortit la clé du phare, la regarda longuement, puis la lança dans l'eau. Le cercle fit 3 ondulations avant de disparaître. « Yoga! C'est fini, Yo, dit-elle à personne. » Le vent emporta sa voix, douce et libre. Ses yeux se levèrent vers la lumière. Elle sourit, fragile, mais vraie. Tout ce qu'elle portait désormais était léger. Le passé coulait au fond de la mer, et le présent respirait enfin. Un souffle, puis une voix, celle d'Adrien venue d'un enregistrement retrouvé dans la montre. « Yoga, si tu entends ceci, Élise, c'est que tu as survécu. N'oublie pas, la vérité n'est pas une arme, c'est une lumière. » Yo, elle écouta, immobile. Les mots vibraient contre son cœur. Marc Lucien, tous semblaient parler à travers lui. « Au revise pour ce que nous n'avons pas pu finir. » Yo, disait la voix. Une larme glissa, calme. Le vent la sécha avant qu'elle ne tombe. Elle ferma les yeux. Oui, la lumière, toujours, même dans la perte. Le village, plus bas, reprenait vie. Des enfants couraient entre les barques, des voix montaient des ruelles. Élise descendit lentement la colline, le visage tourné vers le soleil. Le monde n'avait pas changé, mais elle, oui. Chaque sourire croisé lui semblait neuf, comme s'il venait d'un autre temps. Une vieille femme lui dit sans concert. Le rare, et le mot, et le phare est tombé, mais la lumière reste. Yo, Élise répondit d'un simple signe de tête. Le vent emplit ses poumons. Le temps reprenait son rythme, et la vie, sa danse. Élise retourna une dernière fois vers la mer. Le soleil montait, brillant, paisible. Elle ferma les yeux et leva le visage au ciel. Ses lèvres murmurèrent. Oh, rien ne disparaît, tout se transforme. Yo, puis elle laissa le vent emporter ce qu'il restait d'elle d'avant. Dans la lumière, une étincelle sembla danser sur l'eau. Peut-être un souvenir. Peut-être un souvenir. Peut-être un adieu. Elle sourit. La vérité n'appartenait à personne. Elle était simplement là, libre. Et le monde continua, silencieux, éternel.